Pani kullaka, mayni jila, jay ukhamawa yasta akan wakicht'asipxi, jupanaka uskt'apxarakiw jay ukharu, walikiwa jay ukhamata, a ver, jupanakawa arxt'ayapxistani, kunasa akanakaxa, yasta p'itatanakas utji, miel de abeja, jay ukhamanak, a ver, nayraqata katuqt'añäniwa mayni kullakaru. Jupanakaw qhanañcht'apxarakistani, a ver, sutipa, kawkhatsa purt'anipxi, jay ukhama. Hermana, muy buenas tardes, walik purt'aniwaytaxa, jallalla, hermano. Buenas tardes, hermano Isaac. Por ejemplo, mi persona es de Nor Yungas, de Coripata, de la comunidad de Chacón. Nosotros somos una asociación de apicultores, ¿no? Estamos aquí en esta feria participando, lo que es la Feria Andina Año Nuevo Aymara. Esta feria se ha iniciado con la Radio San Gabriel. Así es. Ellos han sido los pioneros para realizar esta feria, ¿no? Pero también ahora estamos viniendo, pues, a ofrecer nuestros productos, estamos viniendo a ofrecer artesanía, cerámica, tantas productos que han traído nuestras hermanas, también han traído frutas secas y todo lo demás, y muchos, ¿no? Entonces, por ejemplo, yo estoy con el producto de miel de abeja, ¿no? Hemos venido a traer miel de abeja, los que son también tenemos propóleo, especialmente para estas épocas de resfrío, ¿no? Especialmente este producto de propóleo es para aumentar sus defensas, tiene bastante vitaminas y también la miel, sabemos que la miel es súper, ¿no? Es un antiséptico, tiene bastantes minerales, aminoácidos, proteínas y vitaminas. No son productos naturales, 100% natural. También tenemos caramelitos de miel, propóleo, wira wira y eucalipto tenemos, ¿no ve? Ese es mi producto que yo puedo promocionar y también tenemos variedad de productos, conocen los, les invitamos porque esto es la última feria ya, los últimos días, ¿no? El sábado y el domingo, lunes ya estamos recogiendo, ¿no? Entonces estamos viniendo a ofrecer a todo, estamos viniendo a ofrecer al jilata, al kullaka, jutapxamay alaqt'asiri, ¿no? Jilat kullakanaka, vamos a estar rebajando, vamos a estar dando en promoción estos productos. Vengan, ¿no? A valorar también la artesanía de nuestros hermanos aymara, ¿no? Entonces les invitamos a toda la población de diferentes distritos, ¿no? La referencia más que todos conocen es aquí la Radio San Gabriel, ¿no? La plaza de aquí de la Cruz. Estamos en el distrito 3, ¿no? Les invitamos, pues, a toda la población. También voy a pasar ahora también a mi hermana. A ver, yaqha kullakaru, a la otra hermana también. Hermana, muy buenas tardes. Bienvenido al programa. Adelante. Ay, muchísimas gracias, hermano. Mi nombre es Angélica Chuquimia Poma. Vengo de la provincia Pacajes, del cantón de Rosario, municipio Calacoto. Hermano, nosotros estamos viniendo aquí para promocionar nuestros productos, tanto en cerámica, en artesanía, como aquí puede observar, hay una mantilla hecha en telar 100% alpaca. Es una prenda muy liviana, no es pesada, es para cualquier tiempo, puede ser incluso para el valle, porque son livianitas, templaditas. También hay chalecos para varón, para oficina, son igual livianitas, delgaditas, no son pesados. Ahí las hermanas también han producido, ¿no? En rústico también para diferentes lugares y épocas. Ahí podemos observar aquí en la plaza, también hay en madera, en piedra, así. Entonces, hermanos, nosotros invitamos a toda la población para que puedan concurrir y comprar, porque son los últimos días, como ha hecho referencia mi compañera, ¿no? Entonces, yo pido a la población que puedan visitar, porque de aquí a otro año vamos a estar también nuevamente, hermano. Entonces, eso, hermano, nada más, y también pedir, sobre todo como directorio, que las autoridades también nos apoyen a los productores, sobre todo en todas las áreas estamos aquí presentes, ¿no? Como le decía, en piedra, cerámica, madera, en artesanía. Entonces, yo quisiera que nos ayude por ese lado a poder hasta exportar a otros países, hermano. Muchísimas gracias. Importante. Jilaruraki katuqt'añäni, al hermano también vamos a dar la palabra. Hermano, muy buenas tardes, bienvenido al programa. Adelante, hermano. Bueno, jilata Isaac. Dios aski uruchirapana, jumar. Y nayraqat Dios pagaramuntwa suma awkisar, ¿no? En segundo lugar, jumanakar katuqt'apxista aka radiona, ¿no? Wali askiwa, aka radioxa taqi chiqaru ist'asi, ¿no es cierto, no? Bueno, nayaxa khaysa provincia Ingavi uksatna jutawarakta, ¿no? Municipio Viacha. Nan comunidadxasti khaysa Erpa Chico, utjixa Chukina ladun mask'a qullituxa, Pandias ukasat jall ukatna jutawayta, ¿no es cierto, no? Nayaxa yuspagarañ muntwa, kawkïr jilanak kullakanakasa purt'anipxi khaysa 20 provinciatpacha, ¿no es cierto, no? Ukankapxiw Pacajes, Omasuyos, Los Andes, taqi qhiwranakat provincia Murillo, Loriguay, ukan frutanakamp, kuna jupanaka purt'anawapxi, jupanaka walik jutawapxi, jakayasipktwa, aka jumanakaw nanakaruxa aka sartañxa yatichawapxista, aka uta taypitwa mistawayi, ukatwa khaplas tuqur sarawatax. Cha ukan nanaka jakayasipktwa, ¿no es cierto, no? Y yuspagartwa, ¿no es cierto, no? Kawkïr jilatixa ukan yanapt'awaykistan jall uka, ¿no es cierto, no? Jiwasa uñt'awaytanwa, este, hermano Canot, ¿no es cierto, no? Sí. Jupaw akanxa juk'ampis p'iqinchawaystan, aymar nayrqatas sarxarañäni, kunsas, jupaw jilatar yuspagarwaytan, ¿no es cierto, no? Y ukhamaraki hermano Jaime Calderón, jupas yanapt'asiwarak, ¿no? Ukanaka utjchinxa, akan jiwasan irpirisnakasax, ukat jupanakaw uñstawayix, jupanakaw akanak nasiwayix, nanaka, jichha uk jakayasipta, ukat sarañäni, sasa, maymanakatpach nanaka jutañ munapxät, ukat mayjt'äwinakaw utjaway, ukat jall uka kasutjama taqikunas qhanañapaw, ¿no es cierto, no? Ukatjama janix past'antaxit, cha nanaka yaqha machaqat numt'asap wasinaka, ukat yaqha nanakaptwa, ukat jutawapta akaru, y yaqha wasinakamp kun jutañapan, cha chhaqart'atakirakiw, ¿no es cierto? Ukat janirki amt'askarakiristi, khaysa Cochabamba uksat purt'anwapxi, khaysa Oruro tuquts purt'anwapxi, jall ukham khaysa Cochabambat uka ñiq'i lurata uka phukunakampi purjanwapxi. Aka, este, Oruro tuqut jutawapxaraki uka p'itañarkamp, sawtanakamp, ukham, ¿no? Jall ukaw, y alasiri janich utjkan sanjamaw ch'usakjamakiw, utjaskiw, jaqix yatxiwa. Kunartus alasiñ, kuns muni, jall uka, jall ukarjamaw purt'anapxi, ¿no es cierto, no? Y ukawa naxa anchhita jupanakar arunt'awista, y amt'asirakta a la hermana aka kullaka, licenciada Facunda, ¿no es cierto, no? Akan irnaqawayarakïnx, ¿no es cierto, no? Jichhas irnaqaskakpachaw. Así es. Naxa jupar yanaparakiyät, uka chukir nayrana, jiwasaxa yaticht'awayirïtanx, ¿no es cierto, no ve? Uka yatichäwinakaxa, jakaskañapaw jist nayax, ¿no es cierto, no? Y jall uka taypita nayaxa apanawaytwa, aka lurt'atanaka, ¿no es cierto, no? Y aka utjitu, aka mä ch'uspa, aka abuelonakasana, akaxa lurt'at, este, luratänay akham awilitatanakasa, este, lurt'awayän. Y ukatsti, akaruxa kuk apnaqt'asipxänxa abuelitonakasa, ¿no es cierto, no? Akan kuka utjaski jilat, isa kumax akunt'asirakïtachi. Ya. Gracias, hermano. Jiwasan jakäwisaxa utji, y ukatxa, akaxa utjarakistuwa, akaxa mä sombrero, akax khaysa municipio Callapa, provincia Pacajes, ukatpi purjanawaraki, jani kullakapu jutañ puykiti, jupan akaxa alpacataw. Y aka sombrerokasti, ovejat lurt'atarakiwa, ¿no es cierto, no? Y ukarunax uka phuqhañchtxa, aka cintas de sombrero, akna telarpi sawt'xaraktxa, ¿no es cierto, no? Uka telar sawt'xat, ukat ukhamay uñst'ayañanix sasasap. Pero gracias a Dios, utjiwa, uka mayt'äwinaka, aka sawt'ayasirinaka, jall ukham, uka t'ikhallanaka, aka qawra qallumpi nax uchant, ¿no es cierto? Jall uka t'ikhallanaka, kuna ch'uspanakatakisa, kunatakis, wakisirjamaw, cruz andinanak, kun uchapta, ¿no es cierto, no ve? Ukat, jaqi sutinakampis ukham ucht'apxarakta, manillanakarus akham ucht'apxarakta, jall ukhamaw, este, lurt'ataski, uka nan luräwixawa. Y nayaxa janiw competencia lurañ munkti jilanakar kullakanakaru, mantillanakampi, chalinanakampi, janiw. Sino yaqha jakayañ munta, ukat akham uñst'ayir jutta, y ukharusa todavía utjaskakiwa, akham, jisk'a qawra qallunaka, aka manillanaksa, akham lurt'araktwa, ¿no es cierto, no ve? Aka manillanaka akham lurt'ataw, jilat Isaac, nanakax lurataw, janiw akaxa, peruanokisa, ni kunasa, aka qawritanakaxa, uka jiwasan ch'ankhasa utji, jall ukat akax lurt'ataw. Aka kullakanaka qapt'ap, jall ukham. Man ak jumar regalt'awayam aka, khumuntatapinitaki walispax jilat jumataki. Gracias, hermano. Jallalla, hermano. Jallalla, hermano. ¿No es cierto? Akaxa, akir qawraxa, khaysa Corabar de Carangas. Ah, no, sí, Sajama, ¿no ve? Jall ukataki aka Sajam qullunpach. Jilatar ruki regalt'awañan, jilata cuando trabajt'as jilata past'ani uksat, y jumaru regalt'awañ munaraksma, ¿no es cierto? Jumanaka apuyt'apxista, jall ukham. Jall ukawa, aymara jakasïwin jiwasa jakaytan, ukham maynit maynikam yanapt'asiñan, jall ukawa. Y aski, nax jumanakar yuspagarasma akham katuqt'apxista, jan ukham, ¿no es cierto, no? Y ukatsa jichha amt'ayawañ muntwa, aka jilanak kullakanakaxa, aka Alto Patach kawkhats past'anipxpan, ¿no es cierto, no? Ay, alt'asiwapxitpan. Y chikata jilanaka kullakanakax alt'asiwapxapxitu, ukanakax yuspagart'awapxaraktu más que todo, ¿no? Y ukatsa más que todo, aka jak'ankiykanakaru, aka jak'ankiykanakaxa, pusi presidentenïtana, ¿no es cierto, no? Uka presidente jilanakarus arunt'awarakta aka taypita, ¿no es cierto? Ist'apxitan, ist'apxitan, bueno, jupanaka arunt'atawa, uka jupanaka ukan p'iqinchayapxaraki, y jupanakas nanakar arxat'apxaraktu, jupanakarus arunt'awarakta anchhit ratuna. Jumanakaru wali sum yuspagarasma, juk'ampi, aymara luräwinaka sartayaskiñäni, nayra awichanakasax kunjamsa ukana ch'ankhanaks tint'asipxänxa, cebollampi tiñipxäna, qhisimampi tiñipxäna, bueno, t'ulanakampi tint'apxäna, jall ukhaman, qala qhawanakampi tiñipxäna, ñiq'i uka laq'anakampi tiñipxäna, jall ukham, jichhüruna janiw ukanaka utjistuti, janjamaki ukanakaxa valortjamäxit. Pero jiwasan luräwisaxa, valortañapa, kamisatix na akanaks lurt'awaytxa, valorapxitu, y yuspagart kawkïr jilanak kullakanakas ukham valorapxitu ukham. Jiwas tuqurxa, mantantanxixa, khaysa anqax tuqut. China markat isinakax, China markat mantantanipx, ukat kamsis, akaxa, hasta alpacat puro lurt'ataw, janiw uka ukhamäkis, ¿no es cierto, no? Ukat, más bien, yaqhip uñt'apkïkanakaxa, sí, sapxi aka, janiw ukäkiti, yaqhipaxa, engañasipxarakiw, jan ukanakar puripxaspat, porque jilanak kullakanaka, mayamp sawapxäma, jumanakaxa, kunjams munaptax kuna is, mä k'usill is lurt'asiñ munaptax, lurt'araqapxämaw, uka kunjams, jan uka mä p'uyu, wakch'a lur munaptax, wakch'a lurt'arakiñäniw, ¿no? Uka, jumanakax wali sum parlixay, alabado sea, sasa sapxarakitasma. Kawkïritixa jichhüru, jichha tarde, qharüru, jurpurum dominguru, aka Radio San Gabriel istu ukat jutawayta, iraqt'ämawa. Jilpach alt'asitataxa, liwxat'awarakïmaw, yapt'awarakiñäniw, ¿no es cierto, no? Jall ukham jupanakar ofrest'awayta, y past'anipan, más que todo, ukanak uñat'it. Janis uka akanixa, nanax khuwixaru jawsant'anipxaspawa, ¿no? Nanax khuwixaxa 71 22 49 81. Jall uka khuwir jawsant'anipxit, kunjams, jan uka compás, uka música, kun chuqilanakatakich, qinalinakatakich, kunanakatakis, kun awki awkinakatakich muni, jall ukham, ukanakatakis, isix lurt'ataw. Khaysa, kallaway sapxiw, surat uksurux, apayatayxiw ni isinaka, ukham, jupanaka, machaqar kutiyañ munapx, nayra abuelan isinakapa utjiwa, pero machaqar kutiyañan, lurt'awayata jupanakataki. Uk sañ munta jilata, y aski yuspagarsma, Waliki, jallalla, jallalla, hermano. Kullakaruwa archurarakiñäni, a ver, kullakaxa, miel de abejas ñäni, khaysa, Nor Yungas, Coroico, sí, Coroico tuqitwa purt'aniway. A ver, algo más podemos argumentar, hermana, para que las personas que en este momento nos están viendo y nos sintonizan por Radio San Gabriel, invitaremos a que ellos vengan estos días, aprovechen mañana, pasado, esta tarde. Mankiwa kullaka. Sí, les invitamos a toda la población. Como decía bien el hermano, nosotros somos allá de Coripata, del municipio de Coripata, de la comunidad de Chacón. Saludos también a Yungas, a mi esposo ahorita está allá en los Yungas, Porfirio Solano. ¿No? Entonces, nosotros como somos una asociación de apicultores, entonces nosotros nos dedicamos a esto, ¿no? A la producción de la miel de abeja. Entonces, nos invitamos a toda la población. Ahora, sabiendo que estamos en este invierno, en este tiempo de frío, entonces tenemos que nosotros, la naturaleza es sabia, ¿no? Realmente Dios nos ha puesto las abejitas para que produzcan, ¿no? Y es bien interesante lo que es la miel de abeja, ¿no? Y el propóleo, por ejemplo, eso es donde aumenta tus defensas para que tú no te puedas resfriar más adelante, ¿no? Este va protegiendo lo que es el propóleo, ¿no? Entonces, tiene bastantes propiedades el propóleo, ¿no? Entonces, es importante estar tomando para aumentar sus defensas, hermanas y hermanos, ¿no? Y también la miel de abeja purito. Muchas veces la gente dice: "¿Cómo me voy a comprar miel purita?". Si nos tiene muchas dudas de la miel de abeja. También les vamos a estar explicando que en detalle en la feria. Yo no siempre voy a estar en el lugar o aquí, entonces les vamos a explicar cómo pueden identificar una miel purita, ¿no? Les vamos a estar enseñando también cómo identificar una miel pura, ¿no? Y también estamos con los caramelitos, los dulces también que lo elaboramos artesanalmente, ¿no? Aquí están esos dulcecitos de miel, propóleo, wira wira y eucalipto, ¿no? Entonces, les invitamos a toda la población a que puedan venir siempre. Tenemos, como decía aquí mis hermanos, tenemos diferentes artesanías también que están, y tenemos frutas secas, ¿no? Que puedan visitarnos, son los últimos días, sábado y domingo, ¿no? Entonces vamos a hacerles una promoción, una rebaja, como decía el hermano, si vienen, que nos han escuchado de Radio San Gabriel, ¿no? Entonces simplemente eso sería, hermano Isaac, y también gracias por el espacio y la oportunidad que nos dan para poder promocionar nuestros productos, ¿no? Del productor al consumidor, ¿no? Y también, pues, me llevaba harto la hermana Sonia, no sé, ya no está tan, ahora que eres diputada, ¿no? Ella me llevaba estos productos harto, ¿no? Espero que se esté recordándose de mí. Saludos también. ¿No? Aquí cerquita. O pueda venir aquí a la feria, ¿no? Entonces también saludos a la hermana Sonia. Entonces también. Sí, a ver, hermana, jumarak, a ver, adelante con los tejidos. Bien, hermano. Desde provincia Pacajes. Exactamente, nosotros somos productores de camélidos. Por ejemplo, mi mamá es de la frontera con Chile, de Charaña. Charaña. Exacto, entonces ahí tenemos nosotros la fibra. Y de la misma fibra nosotros producimos las prendas de vestir, que son económicas, accesibles a cada bolsillo de cada persona. Y también, por otro lado, agradecer a la Radio San Gabriel por promocionar nuestros productos y también por acompañarnos en diferentes gestiones y años pasados que nos ha ido acompañando, y también pedirle que nos siga promocionando como ha hecho años anteriores, porque cuando estuvimos con la Radio San Gabriel había más compradores. Entonces, por ese lado, rogarle, hermano, que la Radio San Gabriel nos siga acompañando como hace años atrás lo hacía. Gracias, hermano. Waliki. Al hermano, a ver, jawillt'awayañäni, jay ukhama, ukat inasa yaqhip jilax saspawa, juparu, jupat alt'asirista sasin, ¿no? Chiqa kunjams, ¿cómo me contacto? Celularapar jawsantiristi sapxiristam. A ver, hermano, ukanaks yatiyawayañäni. Walikiwa ukhamaxa, jilata, chiqapiniwa. May kutims qhanañcht'awayä, ¿no es cierto? Celularapar jawsantas, qawqha ukham jawsantanipxitu, ¿no es cierto, no? Y jupanakaruxa churata, akasi akürunakpachawa sasapxit, aka cinta de sombrero, sutinpach lurasmatis, sí, lurt'arapima, juma autoridadestaxa, autoridad sutinpach lurt'awañän, sasall ukham. Sasawjista, ¿no es cierto, no? Ukat akanaks lurt'arakisma, lurt'arakipi, kuna colors muntat, jall ukham, ukat qawqhaniw ukham piensapxi, y jawsanipxituwa, ukat willtampi sawaya nan, uka jakhuwixaxa, 71 22 49 81. Jall ukham, uka mensaje taypi chichaxa, ciencia avance sixay, ¿no es cierto? Ukan kusax sixay, nax akham color muntxay, sas uñist'ayanipxitu ukham, ukat. Janiw nax akhamarak lurapisma, akham akhamaspawa, sas ukham purapat amuyt'a, ukham jaqipurjamaxa parlaxstan jilata ukat. Ukanaka ciencia, natakixa, claro, yaqha mundoy, a esta edad estoy aprendiendo, sasa may saraktx, ¿no es cierto, no? Pero askiwa uñatataña, ¿no es cierto, no? Askiwa uñatataña. Ukuna jistxa willtam sawaskakix, cualquier telaranakatix utjkistuxa, na jall ukapas telarampikiw lurta. Achichinanakaxa utjawayiwa, pusi takiñan telaranakaw jupanakan utjawayi. Ukan jupanakax p'uyunaks, baytanaks sawt'awapxänx, ¿no es cierto, no ve? Y jall uka pachpa telarakiskarakiw, janiw kuna industrialakis kuna, todo es artesanal, ¿no? Jall ukat na wayta, ¿no es cierto, no? Y jall ukampisa, juk'ampisa kawkinak interesaduchin jupanakaruxa katuqt'aw janiw janitix, ¿no es cierto, no? Y kama kullaka saskarakispa capaz janiw sum anut'astixay, janit willtamp jakhuwix anucht'anaspa sasma willtam awispa utjina sasaw siritka, awispa kunasa pasasikirakchixay kun. Willtam sawapxam jilanak kullakanaka, jumanaka invit'atäptawa, jawst'anipxita, directamente parlt'añäni, tiemponïpxtaxa, jichhasan purt'anipkätaxa, ukasikisiwañäni. Pero sí, khaya qhathuna Viacha markana Natividad qhathu utjani, ¿no es cierto, no? Ukans qamart'ataskarakini, ¿no es cierto, no? Ukans igual qamart'ataskarakini, wasuru todavía, uka Senado, uka taypina, uka nanakaxa aprobaciontaki mä ley, uka nanakaxa, ukankanuwapta, ¿no? Y aprobapxituwa, ka municipio Viacha, jall ukataki, y nanakarux mä ley churxapxitani, reconocetäxaniwa uka feria Natividad ukaxa a nivel nacional, jall uka maymarasti a nivel departamental era, jichhamar a nivel nacional, jall uka, uka nanakatakixa mä kusiskawi. Taqi chiqat ukarus ukhamarakiw, jach'a mar, jach'a qhathuxiw ukaxa, ¿no es cierto, no? Ukarux ukhamarak purt'anawapxaraki, ¿no es cierto, no? Ukanakas, uka purt'anïkanakas kunas, jichhat wakt'ayasipxam, p'itt'apxam, sawt'apxam, kuna arma k'uthañachis, jilanak kullakanaka, yukunaks k'utsunawapxam, canastanaks k'anaranawapxam, jall ukanakis invit'apxam. Janina jiskiristi, aka feriax tukusxiw sasa, jilanak kullakanak, jumanakaxa, nayraqata lurawinakaw sarxarayasipkaki. Uk saskakipinta, akankaski hermana, jupax Pacajitay, ¿no es cierto, no? Khä fronteran jakasi. Na qhan sas, kawkhan saskakipiniw, wasuru sas, hermananak, jumanakaxa, Perúwarukixay, t'awras q'ipxarayxapxtax. Ukar akarux kutt'anak, nax jumanakat ukanak alasta, jall ukham, ukas ukaw, ¿no es cierto, no? Ukaruw purtana, jiwaspach lurt'asnaxa, lindo sería, pero akan gobiernonaskapin inkharta, jilatan arunakap ist'awasta, aski sumaw, ¿no es cierto, no? Jall ukham ukham amuyanisnaxa, walispaw, ¿no es cierto, no? Jall ukanak jiwasaxa, jaqinchaysna, lurtsna, ukham. Pero kawkhatpach saskakipiniw, igual de la misma manera, a los productores de camélidos. Anchitanakaxa, sapa municipionakanwa p'iqinchayasipxi, qawranakax kawkïris atipsuni, kawkïris apañani, a nivel de provincia, ukanak, chiqa, ukanakam sarxaraskarakiw, claro, nax ukan participarakta, yo como transformador, janiw nax productorat sasax nax alawaskas ni kunas como transformador, ukanak ladun sararakta, janiw janitixa, pero jilanak kullakanaka, jallallt'apxsmawa, y jumanakaxa qawrampi, allpachunakampi sarxaraptawa, kawkhans jumanakas uñt'apxista, wilta jumanakar arunt'awapxäma, khaysa ulla ullat qalltasa, hasta khaysa este campo uka frontera purjas Callapa, Santiago de Callapa, ukkama hasta q'al ukanakax uñt'atan, ¿no es cierto? Jumanakas uñt'apxarakista, khaysa provincia Aroma, uksarus arunt'awarakina, taqi chiqa, ist'apkista jall ukanaka, ¿no es cierto, no? Yungasans uñt'apxarakitu, janiw janitix sarnaqatarakiw, ¿no es cierto? Taqi kaka río abajo, khaysa Luriway tuqurus ist'apchituxa, arunt'awañan ukanxa, wallpa uywiñampiraki ukan sarnaqt'ataskaraki, jupanakarus arunt'awañan, naru gustituwa organizay, janiw natakiki namunkti, y juk'amp jach'ar sartaspa say namunta, ¿no es cierto, no? Y kawkïrtixa willtamsa kutt'awaya, kawkïrnakatixa qawrawa uywap ukanakax juk'amp mejorapana, juk'amp sarxarapana, jall uka munasi jichhürunakanxa, qawra isixa, wali suma munataxiwa. Yaqhipa jiskt'asipxitu, nas jiskt'arakta uka qawra uywinakaru. Jilat Isaac. Mä chalin ucht'astan, mä kurpin ucht'astan, aka kunkat ch'aphiristu, janich ukhamäki. Ukhamas janich, ari. Kunatsa kullak ukhamax, amurist'irisma, a ver. Qalltan machaqäk ukax wal ch'aphiras, ch'aphinïkaspas ukham, ¿no? Jall ukham hasta akat qhachillasi, jall ukhamaw ukax interesante. Jichhaxa, may, uk, jupar jiskt'iristu, ¿no es cierto, no? Y ukar jiskt'arakiristwa, qawra chuchullixa, mä olorcito utjix, ¿sí o no? Ukax kunats ukhama, ¿no? Naxa muytanstxay, yatstxay, ¿no es cierto? Ukat ukanakxa, jista. Uka más que todo, uka kawkïrtix aka manqhar apnaqtanxa, kurpinsa, chalinsa, uka ch'aphiristu, ukaxa uspi apsuskistutuxa, mä masaje lurkistaspa, jall ukhama. Mä terapia, ¿no? Mä terapia, jall ukhamatan ukax qullatanawa. Janiw aliq ukhamakïkiti. Como la antitoxina de las abejas. Ya, jall ukhama ukanakax, ¿no es cierto, no? Hasta, hermana saskiw, uka wayrunqunak, mä picada wayrunqumpixa, 5000, 10000, jall ukhama cuesta. Uka asnurichinak, untan, uka kunatakis pulmón qullakul. Jall ukapi jiwasan aymar, qullasax, ¿no es cierto, no ve? Jiwasan jakäwisax, jiwasan jakäwisax. Ukapi jiwasan valoranisax. Mire, aka sombrerompixa, ucht'astxa, aka sombrero ucht'astanxa, mayjaw maynix sintisxa. Janiw pachpäxiti. Muy diferente se siente. Jall ukatwa ukaxa valorañätanax. Jall ukatrakwa uksa jilampis wikuñ isa alapxirïtana. ¿No es cierto, no? No es muy distinto. Janiw pachpäkiti ukanakax, ¿no? Akanak amuyawaytwa. Uka yatichaw taypinsa nayaxa yanapt'asiwaraktwa, ¿no es cierto, no? Kaw provincianakaws comport'awätanaki, aka radio taypit sarawätaraki, ka chukinirkamas purjawätaraki, jall ukham taqi chiqar sart'atawa, hermano. Bueno, yuspagartwa, jilata, taqinakar jawillt'awapxä maykutun, sawilla, jawillchas. Waliki, jallalla sasina, jupanakaru, artesanos, jall ukhama, mä semana, ni semana pachäkarakit uka jupanakax aka feria tuqin qamart'apxi, domingoru ukhamaxa tukt'ayawapxani.